Sonsi Uttar Borbil Police Outpost keparlo Phuloni Jengren Bey amekar Longsing Teron asopi Rosmi Teronpi, Rosmi Teronpi habe hek pen pajangre apo abangsi Rosmi Teronpi aphan pathe padinglo. Asopi abang theding pen ove chingkidunlo mate seng chehangdunlo inut Longki Timung pu abangphu pen. Bonta kopai kelangno ajok karlitang Rosmi kachiri apinso abang a-ot adur kememedet ajok apran dam nangkoklo. Apran kedam alam pen penang an chethangplup ajok Karbi Anglong Women Justice Forum atum arjulongsi apran kedamvek ahem palesi angton alam kachiniji aphan patini ponlo. Aphrangsi pini dak Phuloni angkang along kedamtang patumi pen pini lusini sitame social media mate Facebook achatai along kachethangplup alam ke aphuthak arjulongsi puthot ako netum dak Phuloni havar komri aphan langlo. Si aphrangsi ke media bitung atum aphan tame akero biparpiklo, arni angsam apor mate ajo apor sitame nanglitum apor kachipi pen puthot netum along nangpaledunthu apot. Si pini alamthe netum kadokave Karbi Anglong arat along sitame vangthu nangkok pen lamthe isi sini chethan nangpo alamthe ke lapulo. Non het jong social media along mate Facebook achatai along chethangplup inut Rosmi Teronpi pu alangli kithi, thangbak be pen kithi nang aphuthak pusi nelitum kadokave kopi kosom na pusi theklonglo pen nangkehumri vanglo, lasi dak alangli api apo mate methang ahem ke dak Jengren Bey arong, lapen gaonbura ke itum a-iklo, Bikram Bey, alangli arong amekarlo. Si labangso oso ha bihek pen kapajangre apo si cholana pusi nelitum aphan dak pini nangthanlo, gaonbura atum pen, lapen alangli Rosmi ahem akesar tame netum aphan lamthe nangjaidunlo. Bihek pen dak kapajangre pensi alangli kachopathe, kachopading, osomar aduk dodeden nangji pu ajoine pen ko-an chipiduklo. Non penang an apor abangke asarbura abang tame amek sitame ave, amek kecharche. La angbong sitame osomar banghini do, pinso inut arloso inut, alangli cho akhapik asomar pen sisi kadokave tame rengbomlo, alangli keduk kethak kadokave ahin dak kereng me kelongpo apor angdenglo. Puvoiphit sitame alangli sopi abang lason alam ke mate lason akithi, thangbak be akithi nang pen diphu apot alanglitum aning dokpiklo. Lapen rong isi atum sitame aning duklo. Si non nelitum, nanglitum aphan kethan mate kadokave Karbi Anglong arat aphan nelitum niriji abangke riso ejang akai ahut ning chedok chehang kedopo tema. Lake majok along ta dolo, majok akai along ta dolo. Pinso arlo ke arnam epithik tanglo apot, theding tanglo pote chor arup ke chiri nangji tema. Sitame non ason son abangke ining duk meme, ining duk meme angdengsi do. Lasi nelitum puji abangke pinan kedo, piso ke-en, arta pensi pinan do nai, piso en nangji puta itum awareness ta pibom. Iposi pibom ke lahai aphuthak ta dokoklo. Itum kamatha ajakong abang ingtang nangji. Itum matha ajakong ingtang ansi la kadokave asai tame ilitum thengponji. Tame itum kamatha ingdukvok ahut ke itum parpu un-e. Athema non adin akai ke kadokave ta kereng me alon kedo akar-i saide monit atum. Chehoman me, arlosomar abang ta aning abang chedokdetpo. Non adin akai ke prapik. Facebook pen phone pensi sob che-en chedolap, chebialap, chepangrilap titi. Lahelo itum abang kechokche abangke. Ta hako ko ke lapu kali. Pinan sopo doji, pinan piso enji pulote sarpi sarbura atum pupu chelangji, chehumriji, chebirta chedon sar aphisi osomar atum aphan chekroidunji lapu. Tame non akai kali, amahang thekplot pen 15, 16 years pen ke anta plengple pensi pinso chingkiji. Pinso nangchingkipo, mentality abang strong avepo. Kopipi alam pen chebong-ipo. Depression vangpo, ha kejut ke non ason angdeng nanglerokpo. Step endetpo. Lahai osomar atum che-share haihe, api apo aphanta. Jirpi jirpo aphan che-share haihe, rong rup aphan chethan haihe, lahai pu methang aning arlo matha pen, methang aning arlo kam pachokpo. Ason angdeng pini ason Rosmi ason angdeng nanglerok titi. Lalo lasi non latum aphan netum kadokave rong rup pen karjulong ateng pote alangtum ning chehok chehang pen ta banghini vet ake kechor. Hala pinso Longki Timung. Alangli ahem asor atum kroikre pu alam dang thanlo. Lake bang aphan arjulong phrolo la arloso asopi abang live kedam si chethan-etlo ke. Majok aphan arjulong phrolo. Amung nangkethan, amung nangkethan pu alam si jok phrolo ke. Methang si live along damlo chethan-etlo. Lahelo evidence ke. Laso ateng pulote akechokche abang ke Longki Timung pen a-family atum abang kechokche veklo lake. Osomar ning chedok chehang along ke sarpi sarbura atum kachingki chethan kenangsot. Lapen alanglitum kachini ateng ke 2019 pen non 2026 anlo, pini a-date anlo. Elang arji hiding ke family atum pi apotlo osomar atum aphan langdun chariredet ke. Keduk apotlo ma, kethekthe apotlo ma, kopilo alangtum akakhinde kedo ke. Si non apor abang ke reng-et ahut sitame alanglitum abang ke Timung hem asor atum abang ke chepon tungte. A-family atum kroikre pusi kipu. Kopi akaron atum kroikre ne lake apor si ritarlipo. Sitame alangtum kekroidundedet pen non laso angdeng kepholok ke lake Amuk Phuloni arong along Jengren Bey arong amekar aphan ta kelangplot pusi nelitum abang puji. Rong rup pupo gaonbura aphan chelangplot si alangtum abang laso angdeng denglo pusi nelitum abang matha nangkok, irat ta lasi mathapo non ke. Halalo. Lalo, lapen ke lasi alangtum aphan abang ke non rong gaonbura atum pen nelitum chingki kanglo, lapen a-family atum pen sitame nelitum chingki kanglo, lasi non latum sitame chingvaipo, chingvai pen si kadokave kopi a-step me en nangji abang ke enpo alanglitum abang. Si rong rup anong kapajuno, lapen family alat Teron hem asor aphan kelangplot, la kadokave. Lapen apinso mata chesikarlo, neli si chokche pusi chesikarpo, hala gaonbura aphan sitame. So ateng pen, ain aron ateng pen kopima klem nangji abang ke rong pen chenglok, hamphang asong atum anta cherap pen klem nangkokpo hala abang. Lalo. Lapen number hini abang nelitum puji abang ke, nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi asong pen kadokave Karbi Anglong arat ariso ejang atum aphan nelitum abang kipu kangtung mate kachoningri kangtung abang lalo. Nanglitum ke Karbi akhei along ke non ove kimi atum henlo. Tangte nanglitum lason asai langno abang si ako matha dam rong, choklem rong, cheja rong, chehung rong pulote itum Karbi Anglong ke ephrang evangji ke itum ke chokha thai avelo. Non itum ason son arta kedo kesar atum ke ove kimi aphan chokha thai avelo. Lasi nanglitum piso enji penan doji chingki chingki ke pusitame nanglitum arta dojot matha ma pame lapen mentally strong nangji nanglitum. Nanglitum jongsi akesung dokok pulote organization dopik, so-arlo asong pen chenglok, KSA pen chenglok, rong rup asar do, gaonbura do, halatum pen akerap ennon. Kesung ke majok along ta do. Halaso kesung nanglitum chethanlo pulote cherap cherap pen ilitum chepajok unji. Sitame non ason akesung chethanthedet pen Rosmi ason son amethang apran che-endet ke lake problem solve kali. Kesung angdeng chepajutkok pu kali lake jutje. Lake chihingrap lamlo. Amethang aphan chematha chot pusi pu nangkokpo. Api apo aphan, aporial aphan, rong rup aphan mathathedetlo. Lasi lason abang ke non ove kimi kedo-an atum abang ke lason abang mathari lapen klemri, nangtum kamatha ajakong chepangtang tu. Hala helo. Anut kaprek aphan sitame nanglitum than nangji lapen bujai nangji lahai aphuthak ke. Lahai angdeng ke itum lam ke-en nangne. Itum lahai ke methang che-fight nangji. Ajat along ta problem ke dolo, methang che-face lo pote problem solve po hala helo. Lapen non laso video langno abang ke itum Facebook along non lom pipilo pupo, reel di, reel kebonai pen content monetizer chepa-ong, like comment chepa-ong pen la klemri. Lake kemesen nangthek kali lake. Rat aphan, ove kimi aphan kemesen nangthek kali. Lasi kedo-an a-video ta ke lahai ka-viral pini huit pon ta nanglitum delete non. Anut kaprek atum non ason, anut kaprek atum nangcharlidundetji. Halaso anut kaprek atum nangkacharlidun along abang nanglitum daito do enji ma? Lahai video ke-share atum daito enji ma? En un-e. Lasi itum hamphang ason aphan pameji pulote, akeheno ason an ke itum pachethang nangne. Akeme ason an nangpachethang nang, sitame akeheno ason an nangpachethang nangne pusi nelitum pen mathadam. Lasi ove kimi atum aphan matha nangji, kadokave atum sitame lahai abang ke avedet nangji. Lapen ning chedok chehang amen pen non ason pu abang ke itum mo ephrang abang ke ason abang avedet nangpo. Itum kamatha abang chepangtang nangpo. Lapen kechokche abangphu aphan abang ke itum saivek nangji. Aron ateng pen pangsai nang. Lapen kopi koson aphan abang ke ri tarlip pamepo pusi rong rup asar pen tame chingki kanglo. Apor lo. News Desk Report, North East 24x7, Karbi Anglong.